Da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang. Domh hoz-dauh se weic zoux dorngc wuov deix Giduc mienh orn hnyouv nzuonx daaih. Naaiv zeiv fienx njaaux mbuo taux Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Naaiv se mbuoqc horngh haic nyei zien leiz. Yiem da'yietv zaang, Tin-Hungh weic mbuo yiem naaiv seix zaangc orn hnyouv nyei jauv. Ih zanc naaiv zaang Tin-Hungh weic zoux dorngc wuov deix Giduc mienh orn ninh mbuo nyei hnyouv. Bun mbuo mangc da'yietv yiemc gorngv, Baulo ninh gorngv, Weic naaiv yie dingc hnyouv maiv aengx mingh meih mbuo naaic, bun meih mbuo maaih njoux nzauh. Weic zuqc maaih mienh gorngv Baulo aengx oix nzuonx mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh. Ninh laengz liuz yaac goiv za'eix. Naaic se sienx maiv duqv. Hnangv naaic mbuo buatc jaa-ndaangc Baulo, ninh ziouc porv mengh taux weic haaix diuc ninh maiv nzuonx mingh mangc Ko^lin^to jiu-baang. Ninh aengx gorngv taux jiu-baang nyei mienh zoux dorngc nqa'haav laai. Ninh yaac gorngv Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo duqv hingh jiex. Baulo ganh laengz mi'aqv. Ninh gengh haih weic Ko^lin^to mienh tuix bouc nyei. Se gorngv ninh mingh lorz ninh mbuo, ninh se nzauh jienv mingh. Hnangv jiex mingh naaiv da'nyeic yiemc ninh gorngv, Se gorngv yie bun meih mbuo nzauh nor, aengx maaih haaix dauh bun yie njien-youh? Kungx maaih meih mbuo, dongh yie zoux bun nzauh wuov deix hnangv. Baulo gorngv ninh mingh wuov zanc maiv zeiz oix nzauh jienv mingh. Ninh yaac maiv oix bun haaix dauh nzauh, weic zuqc se gorngv ninh zoux bun ninh mbuo nyiemv, aengx maaih haaix dauh bun ninh njien-youh? Ninh caux ninh mbuo lomh nzoih zungv oix nyiemv hnangv. Hnangv naaic ninh cingx daaih maiv gaengh mingh mangc ninh mbuo. Da'faam yiemc ninh gorngv, Weic naaiv yie cingx daaih fiev wuov zeiv fienx bun meih mbuo. Nziex yie taux nyei ziangh hoc, dongh horpc zuqc bun yie njien-youh wuov deix daaux nzuonx bun yie nzauh mv bei. Yie yaac za'gengh sienx, se gorngv yie maaih njien-youh, meih mbuo yaac caux jienv njien-youh. Baulo daaih wuov zanc, ninh oix a'hneiv jienv daaih. Ninh hnamv jienv oix haiz Ko^lin^to Mienh nyei kuv fienx. Ninh yaac hnamv jienv ninh mbuo m'nziex ei jienv ninh fiev daaih nyei waac mbenc sung, dongh ninh mbuo maaih nyei sic. Ih zanc yiem naaiv ninh hnangv koi hnyouv caux ninh mbuo gorngv. Ninh gorngv, Yie fiev, da'feix wuov yiemc, yie fiev wuov zeiv fienx nyei ziangh hoc, yie gengh hnyouv mun hnyouv nzauh, maaih wuom-mueic liouc jienv camv nyei. Yie maiv zeiz oix bun meih mbuo nzauh, mv baac oix bun meih mbuo hiuv duqv yie hnamv meih mbuo ndongc haaix camv. Ih jaax hnoi mienh camv nyei maiv a'hneiv zunh doz mienh. Zunh hniev haic nyei waac nzunc baav Tin-Hungh longc zunh doz mienh nyei zunh doz waac donv jiu-baang, zoux bun jiu-baang mienh horpc zuqc jaa sienx henv jienv faaux, mv baac daaux nzuonx mienh camv tuix bouc. Ziex dauh hnamv daaih zunh doz mienh maiv horpc zuqc hnangv naaic zoux hnangv Baulo nor, gorngv waac hniev nyei zunh doz, longc waac hniev nyei zunh. Mv baac ziepc zuoqv nyei zunh doz mienh oix zuqc hnangv naaiv zoux. Hnangv yiem da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc, Baulo ninh gorngv, Yie dorng jienv Tin-Hungh yaac dorng jienv Giduc Yesu, dongh oix siemv ziangh jienv nyei mienh caux daic mingh nyei mienh, aengx oix daaih zoux Ziouv gunv mienh wuov dauh, longx-longx kuinx meih, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux, porv bun mienh mengh baeqc, gorngv-hemx kuinx mienh. Ih jaax hnoi zunh doz mienh za'gengh oix zuqc cau fiem, oix zuqc zunh bun jiu-baang mienh mbungh jienv, maiv zoux dorngc. Maaih Giduc mienh camv haic maiv oix naaiv nyungc zunh doz mienh. Yiem naaiv Baulo yaac mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh gorngv, ninh njaaux ninh mbuo se weic ninh hnamv ninh mbuo, maiv zeiz mangc ninh mbuo benx win-wangv. Weic naaiv ziepc zuoqv nyei zunh doz mienh oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei waac zaqc nyei, bun cing ninh hnamv jiu-baang mienh. Ninh maiv ei muangx nyei mienh nyei hnyouv zunh kuh muangx nyei mv baac maiv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Bun mbuo hnamv taux yiem da'yietv Ko^lin^to nyei wuov zeiv fienx, Baulo fiev donv ninh mbuo taux yiem jiu-baang maaih zoux dorngc ndo haic nyei sic. Ninh mbuo yaac maiv guen maiv sic, maiv mbenc sung, corc aengx funx ninh mbuo ganh se dongh sienx duqv longx haic wuov deix Giduc mienh. naaiv kang dorngc nyei sic. Liemh maiv sienx nyei mienh zungv maiv hnangv naaic zoux. Baulo ziouc fiev fienx gorngv hniev nyei hatc ninh mbuo, zunc zoux dorngc wuov laanh mienh cuotv jiu-baang mingh. Hnangv yiem Da'yietv Ko^lin^to da'5 zaang 13 yiemc, ninh hatc ninh mbuo gorngv, Maaih mienh waaic mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx, oix zuqc zunc cuotv mingh. Da'5 taux da'6 yiemc. Yiem naaiv da'5 taux da'6 yiemc, Baulo yaac gorngv, Se gorngv yiem meih mbuo naaic haaix dauh zoux bun mienh nzauh, ninh maiv daan bun yie nzauh hnangv, ninh yaac bun meih mbuo zuangx mienh caux jienv nzauh deix. Yie gorngv deix weic zuqc yie maiv oix gorngv ba'laqc hniev. Yie hnamv daaih meih mbuo mienh camv dingc wuov dauh mienh nyei zuiz mbuoqc naaiv gaux aqv. Ko^lin^to jiu-baang mienh ziouc muangx Baulo nyei waac yaac ei jienv zoux, zunc wuov laanh mienh cuotv jiu-baang. Ninh mbuo hnangv naaiv zoux se horpc nyei. Wuov laanh mienh yaac za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh yaac laengz ninh zoux dorngc. Ih zanc ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Baulo aengx kuinx ninh mbuo zoux hnyouv jangv zipv naaic dauh m'jangc nzuonx daaih. Hnangv da'7 ninh gorngv, Ih zanc meih mbuo oix zuqc guangc ninh zoux dorngc nyei jauv, orn ninh nyei hnyouv, maiv dungx bun ninh nzauh jiex jaax ziouc suei mi'aqv. Da'8, Hnangv naaic yie tov meih mbuo bun ninh hiuv duqv meih mbuo corc hnamv ninh nyei. M'nziex wuov dauh m'jangc dorn haiz ninh buangh nyei hniev jiex ndaangc. Naaiv se maiv zeiz kungx laaix zuiz ziouc haiz hniev haic, mv baac se weic zuqc jiu-baang mienh camv maiv zipv ninh. Weic naaiv Baulo ziouc kuinx jiu-baang mienh zipv ninh nzuonx daaih. Hnangv Baulo fiev fienx bun Gaa^laa^tie jiu-baang, yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'1 yiemc, ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aac, se gorngv zorqv duqv haaix dauh dorngc haaix nyungc zuiz, meih mbuo ei Singx Lingh zoux nyei mienh oix zuqc longc suonc hnyouv dorh ninh nzuonx daaih zoux horpc. Mv baac meih mbuo oix zuqc faix fim, nziex ganh yaac zuqc nduov zoux dorngc. Da'9 taux da'10 yiemc ninh yaac gorngv, Weic naaiv yie cingx daaih fiev wuov zeiv fienx bun meih mbuo, oix seix meih mbuo. Mangc gaax meih mbuo yiem maanc sic muangx yie nyei waac fai? Meih mbuo guangc haaix dauh nyei zuiz, yie yaac guangc wuov dauh nyei zuiz. Yie guangc haaix dauh nyei zuiz nor, se gorngv za'gengh maaih haaix nyungc oix zuqc guangc, yie yiem Giduc nyei nza'hmien yaac weic meih mbuo nyei gorn-baengx guangc. 11 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc hnangv naaic nor zoux weic maiv bun Saadaan hingh mbuo, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix mi'aqv. Mbuo buatc mengh nyei Saadaan oix longc nyungc-nyungc za'eix hoic mbuo. Nzunc baav Saadaan bun mbuo buang jienv mbuo ganh nyei m'zing, maiv bun mbuo buatc ganh zoux dorngc nyei zuiz ndongc haaix ndo. Ih jaax yiem jiu-baang yaac buatc nzauh nyei, maaih hnangv naaiv zoux dorngc nyei nyungc zeiv camv haic. Jiu-baang zungv hiuv nyei, mv baac maiv duqv tengx mbenc sung. Naaiv hnangv jiu-baang mienh buang jienv m'zing taux naaiv deix zuiz, zungv haih hoic zuqc Giduc nyei kuv fienx nyei gong camv haic. Mbuo oix zuqc tengx jienv daux gaux taux naaiv. Liuz, Baulo aengx gorngv, Se gorngv zoux dorngc wuov dauh za'gengh goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih, ninh mbuo horpc zuqc guangc zuiz bun ninh. Mv baac yiem jiu-baang m'normh hoz haic wuov deix mienh, ninh mbuo maiv la'guaih haih hec duqv guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz. Naaic se hnangv Saadaan zoux nyei gong bun mienh buang jienv m'zing, maiv mangc ganh nyei zuiz. Laaix sienx nyei mienh aqc duqv guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz, Saadaan ziouc haih bangc naaiv norm qangx bieqc daaih hoic Giduc mienh caux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo oix zuqc daux gaux weic mbuo sienx nyei mienh hiuv duqv laengz ganh zoux dorngc, yaac haih guangc mienh zoux dorngc liuz nyiemc zuiz wuov deix mienh. Mbuo za'gengh oix zuqc jangx longx liemh mbuo ganh mv baac haih zoux dorngc nyungc-nyungc zuiz. Mienh zoux dorngc haaix nyungc zuiz, mbuo ganh yaac haih hnangv wuov nor zoux dorngc nyei. Se gorngv haaix dauh mienh zoux dorngc liuz, ninh goiv hnyouv nor, mbuo horpc zuqc guangc ninh nyei zuiz, yaac zipv ninh nzuonx. Naaiv se benx yietc nyungc fu-sux Ziouv nyei gong. 12 yiemc, Baulo gorngv, Yie mingh taux Do^atc Zingh zunh Giduc nyei kuv fienx. Yie buatc Ziouv koi ziangx jauv bun yie yiem wuov zoux gong. Baulo mingh taux Do^atc Zingh wuov zanc, yiem naaic ninh buatc Tin-Hungh koi ziangx gaengh bun ninh Naaiv yaac benx Tin-Hungh nyei za'eix, maiv gaengh bun ninh nzuonx mingh Ko^lin^to jiu-baang, mv baac bun ninh yiem Do^atc weic zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Baulo yaac zoux ziepc zuoqv nyei gong-mienh. Ninh maiv hungh hluotv taux Tin-Hungh nyei za'eix yietc deix, mv baac ziepc zuoqv nyei zoux dongh Tin-Hungh bun ninh maaih qangx zunh kuv fienx. 13 yiemc, ninh gorngv, Mv baac yie hnyouv maiv henh weic zuqc maiv duqv buangh mbuo nyei youz, Tidatc. Yie caux wuov deix mienh gorngv liuz leiz-hiaang waac ziouc mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Maiv gunv Baulo yiem Do^atc Zingh zunh kuv fienx, mv baac ninh corc weic Ko^lin^to jiu-baang nyei jauv nzauh nyei, weic zuqc Tidatc maiv gaengh dorh Ko^lin^to jiu-baang nyei fienx mingh gorngv bun ninh hiuv. Baulo yiem naaic zuov jienv, mv baac Tidatc yaac maiv gaengh nzuonx mingh. Baulo mbuo ziouc jiez mingh wuov Fi^lipv^poi Zingh, mingh Maa^si^ndo^nie Saengv. Yiem naaic ninh mbuo ziouc duqv buangh Tidatc. Tidatc gorngv taux Ko^lin^to jiu-baang mienh hnangv haaix nor muangx Baulo fiev nyei waac, yaac ei jienv mbenc ninh mbuo nyei sic. Wuov dauh m'jangc hnangv haaix nor goiv hnyouv, jiu-baang mienh yaac guangc ninh nyei zuiz. Hnangv naaiv nor tengx Baulo mbuo a'hneiv haic. Kuv fienx nyei gong se duqv hingh jiex. Ih zanc mbuo daaih mangc taux dongh dauh baav heuc kuv fienx nyei hatc maaz, tengx mbuo yiem maanc sic duqv hingh jiex nyei hatc maaz. Yiem naaiv mbuo buatc ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih njang-laangc nyei kuv fienx. Hnangv 14 yiemc Baulo gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc nyei ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Tin-Hungh yaac longc mbuo zoux hnangv ndaang nyei qiex, nzaanx mingh norm-norm dorngx bun mienh hiuv duqv Giduc. Yiem naaiv kang jauv-louc, mbuo buatc hnangv yietc kuaaiv nzueic haic nyei fangx, se hnangv Baulo dorh yietc guanh zunh kuv fienx guanh nyei mienh yangh jauv bieqc domh zingh, hnangv mborqv jaax hingh nzuonx daaih nyei jun-baeng. Naaiv joux waac maaih haaix nyungc eix leiz? Loz-hnoi Lomaa baeng mingh mborqv jaax hingh nzuonx daaih, yaac hoqc jienv bieqc Lomaa Zingh. Ninh mbuo mborqv jaax hingh ziex nzunc weic zuqc Lomaa baeng a'louc mingh mborqv jaax, mborqv hingh jaax, aengx nzuonx daaih. Baeng hoqc jienv bieqc Lomaa Zingh. Maaih mienh gorngv, nzunc baav hoqc mborqv jaax hingh nyei guanh yiem lungh ndorm hoqc taux hmuangx. Maaih ziex guanh baeng dorh jienv caangv duqv win-wangv nyei ga'naaiv, saeng-kuv, zinh nyaanh yaac dorh jienv daaih hoqc. Mingh ndaangc wuov jauv se zuqc caangv daaih wuov deix nouh, dongh oix duqv bungx nqoi benx Lomaa nyei mienh. Aengx maaih jauv yiem nqa'haav laai wuov deix, dongh zuqc caangv daaih nyei win-wangv, yaac zuqc caux jienv bieqc mingh hoqc. Hoqc baac naaiv jauv ziouc zuqc daix guangc. Hnangv naaic, nqa'haav laai wuov jauv oc, hoqc baac naaiv jauv ziouc zuqc daix guangc. Baeng hoqc jienv nyei ziangh hoc, Lomaa Zingh nyei baeqc fingx cuotv daaih souv nzoih buangv i bung jauv-hlen, aengx buov nzoih hung nanv jienv. Wuov deix hung maaih douz-sioux om gormx wuov diuh jauv. Sioux nyei qiex ndaang nyei. Yiem wuov nyei mienh dauh dauh haiz qiex ndaang. Baulo longc naaiv norm waac-beiv gorngv, Giduc hnangv yietc dauh baeng-bieiv dorh jienv zunh kuv fienx nyei guanh, hoqc jienv hingh jiex nyei kuv fienx bieqc zingh. Ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh hnangv ninh gorngv, Baulo gorngv, Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Tin-Hungh yaac longc Giduc nyei ciev bieiv dorh mbuo zanc-zanc duqv hingh. Naaiv se longx jiex nyei waac. Se gorngv meih yiem Giduc, meih maiv maaih hnoi suei. Baulo gorngv Tin-Hungh bun mbuo zanc-zanc duqv hingh. Baulo za'gengh zanc-zanc duqv hingh. Yiem norm-norm dorngx duqv hingh fai? Mbuo hiuv duqv Baulo yiem E^fe^so Zingh zoux nyei gong, nqoi biangh ziangh biouv camv haic. Mv baac ninh yiem E^ten Zingh zoux nyei gong maiv nangc maaih mienh sienx. Naaiv Baulo hnamv daaih, yiem i norm dorngx zoux nyei gong duqv hingh fih hnangv nyei fai? Baulo gorngv, Zeiz nyei. Giduc tengx mbuo zanc-zanc yiem maanc sic duqv hingh jiex. 15 yiemc, Baulo ninh yaac gorngv, Yie mbuo se hnangv Giduc buov gengx Tin-Hungh nyei hung nor, ndaang nyei qiex nzaanx mingh taux duqv njoux nyei mienh, aengx taux zuqc mietc nyei mienh. Mborqv jaax hingh nzuonx daaih wuov deix baeng haiz naaiv deix ndaang nyei qiex ziouc a'hneiv haic. Wuov deix nouh yaac haiz benx a'hneiv haic nyei qiex, weic zuqc ninh mbuo oix duqv bungx nqoi. Mv baac zuqc zorqv ndoh jienv daaih nyei win-wangv haiz naaiv nyungc hung nyei qiex, ziouc haih congx zuqc ninh mbuo hnangv benx daic nyei qiex, weic zuqc houc baac ninh mbuo oix zuqc daix guangc nzengc aqv. Hnangv 16 yiemc Baulo gorngv, zuqc mietc nyei mienh haiz naaiv deix qiex congx zuqc ninh mbuo daic, mv baac weic duqv njoux nyei mienh se ndaang nyei, bun ninh mbuo maaih ziangh maengc. Haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong? Naaiv Baulo ninh za'gengh haiz a'hneiv haic. Ninh gorngv, haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong? Haaix zanc mbuo zunh kuv fienx, yaac maaih mienh camv nyei sienx kaux Tin-Hungh, naaic longx haic. Wuov zanc mbuo ziouc benx ziangh maengc ndaang nyei qiex weic naaiv deix duqv njoux liuz nyei mienh. Mv baac weic dongh nqemh Giduc nyei mienh ni, mbuo ziouc benx hnangv daic nyei qiex, haih congx zuqc ninh mbuo aqv. Ih zanc mbuo mouz dauh mienh se hnangv dongh yiem mborqv jaax hingh houc jienv bieqc zingh nyei wuov deix mienh. Maaih deix maiv duqv bungx nqoi, mv baac oix zuqc siemv. Mv baac mbuo ganh se dongh Giduc hingh nyei wuov guanh baeng, weic zuqc Giduc ganh hingh jiex. Hnangv Ging-Sou gorngv, maaih hnoi norm-norm cing-mborqc oix gueic njiec, caux norm-norm mbietc oix ceng Giduc zoux Njoux Ziouv. Giduc se siemv maanc mienh wuov dauh hungh. Hnangv Baulo heuc jienv gorngv, haaix dauh maaih banh zeic zoux naaiv nyungc gong? Houc jienv bieqc zingh nyei guanh maaih i jauv mienh. Maaih jauv haiz hung nyei qiex, benx daic nyei qiex congx haic ninh mbuo. Aengx maaih jauv se haiz hung nyei qiex ndaang, benx ziangh maengc nyei qiex. Ih hnoi kuv fienx nyei qiex benx ndaang nyei qiex cuotv mingh gormx taux norm-norm dorngx. Mbuo yaac se zoux ndaang nyei qiex caux congx zuqc mienh daic nyei qiex. 17 yiemc Baulo gorngv, yie mbuo maiv hnangv mienh camv dorh Tin-Hungh nyei doz mingh maaic nyanc. Daaux nzuonx Tin-Hungh paaiv yie mbuo, yie mbuo ziouc yiem ninh nyei nza'hmien zoux Giduc nyei bou, ziepc zuoqv nyei gorngv ninh nyei doz. Giduc mienh zoux kuv fienx nyei gong oix zuqc faix fim, maiv zoux bun Ging-Sou nyei waac peux fai jaav mingh, fai bangc kuv fienx nyei gong lorz nyanc weic ceix ganh nyei jaa-dingh hnangv. Mv baac oix zuqc zunh kuv fienx nyei zien leiz ei jienv Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei. Naaiv se benx da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang nyei waac.